Shubor nakaslem jong unongsan hima. Ki bahiyang hasam jong wan bok lang kurba at hosnam karata, ilahaban pendep ya ke postmortem, Hanegrams Hospital mau diang. Kani ke jingle ya ke postmortem ke hadin bagi bahiyang hasam, kila kongo ya ke jing betha ki pulet, hadin bagi magistrate Kim Shim la soy, ya ke shiti bakerpat ki bahiyang hasam ban pelat ya ke postmortem, menha ke sautri urisau hadin bagi lalap ya ke medyap. Ha ke step jong ke santri urisau ki bahiyang kilara ya ke medyap na yingsa, na trau ban poi hadu nyaw shiteng men step Hanegrams Hospital. Ki doktor kilas dang mani ke postmortem ha ke por kat rei biji men step. Namar ki haban liat ya ke senduk ke badap ban tap de ki bahiye. Ang piya tu yang i menen pi ong ba pintre ban ai postmortem te pala ka pi ba. Kajing siya kata ngarai ban ai penum ai postmortem kam de ngarai jong ashmen. Wah, tadi ngarai jong kaye mata mas yo jing te ba la confirm bo de kun jong ba lak shar Tingi la ya decide bina ye ma inum postmortem na mangim suspect yano ru ishi mai ba kata be ka accident ukun te long ba la aja ngila kamen ba la bifun in penda be ka masa ndai ha nang la ya limbah tak bro sisi ba de pi menen pi ya i hu to he tingi la ya keren ba kulit tamas tip ba kata decision ba penso hanga memang ada kami tu tela penso yang ada di himen janga ba kala ada decide ma bangan ya postmortem dengan phone shasha usi kan usi jemo opus kata ada kamera nga inform ingong ba ini ba nginum inyele ban exam ya PM ba ban PM pun itu kata tegang kong kasong ha manjung ki trayen ma ki bayen ki kibla ban force ni sebab si singi abe ka met ukun tak bana dap itu formality ko video saya ukun hadu halu dan po hayen kita po la po janmir rai jumi ni nak kena bangin exam medik postmortem ini film berkacu banwan sini ru ini nak pala pun nila ya rai ba lapa ablu pai padar ini fi po hayen padal apa ila hadin jingla ndiam barok ya terungka balang nak perlu hayi ukun dan tay nak pas untuk barok nak ta bedan hang sedang post application ban exam in the meantime la air buat kulit la persyang pada banwa last naki na mangidon kam exemption of postmortem ngidon kam ya ka permission naki bor ba defect mo you district DC office naki magistrate la persyang ban wa jerat naki te ka solong kelan ha ka kom jubak ki kam long shine ma directly kim deny yang ini nanti kim directly kim reject ingin em minta banyarap ipi ki ada ki excuses kata terus tu pada hang taken ba imat kini kadon iba kaji hangla ini te bangin mading indum la ban nak postmortem wala kata ri ngam susuk dengan syushane kata kaji syuafun te berkat application in hand hard copy mo ang mangila syuaf forward soft copy te dekat kata application ngahir syasor kami national nyo dunah namungam awan here la wajib tip hadisi office ngau bay mani kedo dari DC kan nama DC is the head kema stu film note ba ben san ka haman terli bedara i dengan wan hadisi office apa hadisi office hadu ka bay DC hadisi dari ini akan pedu ya personally iwan mi DC pada kan i officer nang tu iwan mi itu isi application jonga kila discuss apa bisa mi habar kampung kan imla pio so ye nama ba ka police report kambang yang penting ano kata ketika reason bagi kimtre ban exam postmortem jadi minute ban I permission ini nak ban allow itu ke application juga tinggal orang itu advice bosan nak kuno yang kau kabahi pin le hi postmortem untuk apa kau tate nak kuno ya usi rumah ada kabala ngala persyang teh oh ya kabala untuk rectify usi ya ka report kan Ndai ngam tip ya kren iu bat usi pada bat ishim nak phone na ngai yung ayan kren mga yung tuisan to ina ang phone itu edisi na po edisi office ya kren may usi no lang kata ka juba kita nak tip ikan do ta ya ano ya phone yung kong le ba tengok kami ang auto to sa list ngala try pa demo to the last effort then to ni persyang le no si gusto ni persyang clean timing kina mga sutu bang tanga melaju ban itu ban light tengah Syang lewat tip nak nasi wala hospital silong nang tay ba timing of postmortem sila ano po masuk ni kinum la ito da i pada nga phone bat usi yung nga ba ya kan thay la le sigal te ya yangin pa siya ni kan wala nang ilit from the same authority like open ka
long so kwa ban yo different opinion ta from different authority ada kadi ka findings kala ban long juro long na different authorities ka kam so kan kadang-kadang ya dah jangan apa ini apa suatu iki oh kadi pada ba kadi kumbang ngaso hangai kan kadi ka manju ulai iki bro nama ladang iwan dalam iklan bisa men-step bagin ombang inupus macam pun mengilawar direct sa hospital kun meningil lapor kabang mod kunjungi ukut aku storage dengan gamit inum yo ban do haye tu decision jang men-step it had served its purpose nila ya hun ha ka tu na mau kunjungi yo perlu haye pi men kawan perlu haye ingi ka kun perlu haye men perlu jo haye teka tu kalau apa hun mesin ni ki haye kasam ko haye kasam ro mentangi warak sini men pendap ya kum ka ada mo ka beriu pada mau boleh lah ada lek aku moi ka kata ka ba maso manong baka de kajing panya ibana jong mangi kemen te ta pinda iya ngam tanga susi aman sim dai ibri ki ban bai jangan menta ko mga omen ki ban komen tinong katika kong ka komen na pila ban no mga komen pimtip ikajing pai dono jungi ki bahi ngasem ni pen na mabalay ni don ukun sunrap sa uwe